Ibilang dagiti mannalon adakkel alugi da ti panagbabati presyo ti irik karaman pay ti nagbalin nga epekto ti sapli ti Super Typhoon Nando anang dadael kadagiti mula apagay. Isu adakkel ti panagyaman ti presidente ti ABRA Irrigation Association ani Alberto ti panakaited kadakwada ti hybrid seeds ken bugaso nga usarenda para iti sumaruno a panagmula ti pagay. Naglalaro ti hybrid nga may tidda kat nangina. Tapos kat may kanda kami ti libre. May panggapit ni inorganic nga fertilizer, nagmina iti fertilizer nga urea ma'am, 1617. Ito nga libre. Lalo nang inauna iti makatgatang nga nagiti inputs mi. Supay nga may nayon mo't kung namin nga gatanganan. Agdagop ti 4.9 milyon pesos nga agricultural inputs ti maiwaras kadagiti 690 a mannalon manipud 12 a barangay iti ili ti Bangued nga adda iti babaen ti irrigated areas. Kada mannalon adaan IMC card ken aglaon ti kantidad a maisukat ti farm inputs kas iti hybrid seeds, inorganic fertilizers, biofertilizer ken soil ameliorant kadagiti merchant. Bali ni farmer, no maala na di stab na mapanagpili kadagiti upat nga merchant, ti gumatangan na kadagitoy nga inputs. Iskanan ni merchant dayay IMC card na, tadda di QR code, makitan to ni merchant di jay no mano iti equivalent amount dayay hybrid seed na, dayay inorganic fertilizer, biofertilizer, ken soil ameliorant. Agbalor ti 29 million pesos farm inputs ti maiwaras iti 4,000 hectares a beneficiary ti hybrid seeds iti entero a probinsya manipod iti Department of Agriculture ken manamnama ang maturong dagiti daddu mga ili di sumarsaruno nga aldaw. Patyen ti DA a napinpintas ti apit dagiti mannalon babaen dagiti hybrid seeds no maidasig ti sabali a variety. Daytoy intervention tayo kat tapno ti imulan ti farmers tayo kat quality kan mapadakkel jay kwa apit da kasi dito no hantay agitat ti kastoy ka baka ti imula dapat dagi jay da ngay nabati idi or mapunta tayo nga good seeds nga variety ti imula da. Kabayatan na, ti LGU Bangued ti mangyuswa ti simultaneous family food packs distribution in ton bigat. Ken madaman, ti panakornos dagiti tulong a maipaay, kadagiti mannalon an apektaran ti naglabas a Bagyo Nando. Gamit nga para iti panagtalon, panaglapog, nga maited to kadakwada, iti last quarter, ti 2025. Tap noon, ma-identify tayo pa yun, niya tinangruna nga kasapulan da, kaya siyempre ti danon tayo. Sakbay nga gibos sa tinga tawen, may yawat kadakwada na kiting tulong. Jessica Boreta, Balitang Solid North.